Hallelujah. Hallelujah. Amen. Nikhona. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Sitofundza livi lenkosi encwadzini yaJakobe. Ey, nedi leli Bhayibheli lami alina tinombolo. Hallelujah. Ngitotifundzela sesayanda. Ngakho ke vumani tono tenu lomunye kulomunye nithandazelane kuze nitewuphiliswa. Kunxusa kwemuntfu lolungile kunemandla lamakhulu. Hallelujah. Situkwe night of power. Hallelujah inkonzo yemandla. Kepha kwakumele ukuthi uvume tono takho, kwakumele kube uhlantekile ngoba emandla aNkulunkulu ahlala tukwemuntu longcwele. Emandla aNkulunkulu ahlala etibili temuntu lohlantekile. Awukwati kuba nemandla aNkulunkulu kuba ungcolile. Awukwati kuba nemandla aNkulunkulu kuba inhlitiyo yakho yimbi. Awukwati kuba nemandla aNkulunkulu kube wena mawukhuluma nebantfu kuphuma intfo lebolile. Haleluya! Ukhuluma njani nebantfu? Uyavumelana yini imisebenzi yakho naloku lokukhulumako? Kuyavumelana yini lolokwentako emmangweni naloku wena lovuka ukwente uphatse liBhayibheli ute endlini yaNkulunkulu utothi Jesu inkosi kube khona lomlimatile vumani tono kulomunye kulomunye kuze sithethelelane sisendlini yaNkulunkulu asifiselani lokuhle kepha namhla sifuna amandla abuyaphi lamandla abuyaphi lamandla ngoba amandla atholakala kuNkulunkulu ngaphandle kwaNkulunkulu angeke ube nawo amandla ngaphandle kokuthi la akakho wangethile ngoba sesiyangeda bazalwane sesiyatendela endlini yaNkulunkulu haleluya lithi asivume tono kulomunye kulomunye silana sanyathelana siyahluleka ukuthi ngiyaxolisa silana sihlebene kepha siyahluleka kuxolelana namhla ntofuna amandla abani abani lamandla leni wafunako alo nkulunkulu esimkhontayo ankulunkulu wa-abrahama nkulunkulu wadavide nkulunkulu wa-isaka ngabe ngiwo hayikhona uthe babethela sihlante titsha sithi hlantile sowuxolisile sowukhulumile nenhlitiyo yakho ukhulumile nalolo ngamxoleli lolo mshiye ekhaya hlanta titsha haleluya vuma tono kulomunye nalomunye ngithi vuma njani tono ngiyathi ukuthi make nkosi ngikuhlebile ake ngiye kuwe mangabe sowuvile thethelele kusemandla atawungena kimi ayawungena njani ingcolile haleluya ngiyakukhulekela njani ngingcolile ngoba mangingcolile ngitransfera yonke lesila lelela kimi ngitsayite kuwe kanti kwande njani mangeke ngathi vuma ngithi tivunywe ngubani mangeke ngathi isho ngithi tikhulunywe ngubani mangeke ngathi chaza titawuchazwa ngubani ngoba ngifuna inhlandeko kuze uNkulunkulu wasezulwini ahlale etibini tami kuze lele ngikwendako kufakazele livi laNkulunkulu haleluya ngabe imisebenzi yakhe yafakazelana yini nalolo thungiko Haleluya. Ngabe imisebenzi yakhe yasho ukuthi nangempela ngim house of praise lomuhle nalothandzekako. Uyalandzeleka yini wena? Haleluya. Uyalandzeleka na? Angithi ngumbona uNkulunkulu utofuna amandla. Ayawuhlalaphi lamandla? Ayawuhlalaphi lamandla? uNkulunkulu wenhlanteko. Moya longcwele lobo ukhuluma ngaye sesi akahlale etinsileni. Jesu uyangena akline akorobhe uyambona loyo akanankinga nguye lo wabethelwa ufuna vele ungcolile ngiyo le ndzaba athi come as you are ngikufuna ungcolile ngikufuna udle dustbin ngikufuna udisila ngikufuna unatha afika kuhlande athi makakuhlandile bese uyangena moya ongcwele uyahlala makahleli moya ongcwele uyakususa. tukwetinto letibi afake tinto taNkulunkulu tinto taNkulunkulu ti-attract-e lokuhle tinto taNkulunkulu ti-attract-e kukhanya ati ebumnyameni ingani taNkulunkulu. Haleluya. TaNkulunkulu hlala la kukhanya khona. TaNkulunkulu ahlale ebumnyameni. TaNkulunkulu atingeni noma ngikuphi. TaNkulunkulu atihlali noma ngikuphi. Tikukhanya. Haleluya. Lilayithi leli malingaba langaphandle lingakhanyi tifufunu natisondzeli. Kepha le light malapha ngaphandle likhanya li-attracta nalele tinukako tiyabuya tithekuko. Kunjalo nakuJesu u-attracta yonke lento ayihlande uhlalela kuhlobe khona ngoba Jesu wakufela. Wena ongcwele hlala la kuhlobe khona. Wena ongcwele akahlali la kuneligwebu letshwala. Moya longcwele akahlali la kunemngwadla ingadi leningi khona lengcolile yabantu labaningi. Akahlali moya longcwele lapho. Singaye ngani bazalwane? Ukhala ngamoya wabani? Mangabe uhlabela uzukhale, ukhaliswa umoya wabani? Mangabe wena ushumayela uzukhale, kube uyadati ukuthi imisebenzi yakhe ingcolile, ukhala ngamoya wabani? Haleluya. Ngoba lo ukukhanya awuhlali la ngcole khona. Dawumukeliswe amandla masekafikile moya longcwele. Haleluya. Nitawumukeliswe amandla uma sakhona moya longcwele. Moya longcwele uhlalaphi? La kunenhlanteko khona. La la sifundza khona lana liyasho ukuthi asitivume tono tethu, thandazelane kulomunye nalomunye kuze amandla kaNkulunkulu ahlale kithi. Yashinga usibusise. Hey.